أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahuli manga palanggungan namu' ha agama Islam, ha di' pa kami makatagna' sin amu in pangadjian natu' adlaw ini, na ini, yari na isab kitaniyu, biya' na sin agi nagbak ha amu in waktu niya, iban ha tampat niya, karna' ha supaya kasugpatan in amu in manga pangadjian natu', kiyatagnaan natu', dayng ha amu in ini panagnaan sin pagpangadji' natu', sarta' na in amu in pangadjian ta ini, amu in laung ta pangadjian dayng ha lawm sin Qur'an, na yani yari pa masa ha lawm sin amu in Suratul Baqarah. Sabab biya' na sin amu in agi namu' kaniyu, in sahaba'-haba' surah ha lawm sin amu in kitab sin Allahu Ta'ala Al-Qur'an, amu na in Suratul Baqarah ini. Na manjari in pangadjian natu' yari masi pa ha lawm sin amu in Suratul Baqarah. Insya Allahu Ta'ala, makakawa' kitaniyu amu in kapaiddahan, kamumpaatan, makakawa' kitaniyu ilmu', amu in ilmu' dahun natu' mangarap pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw mahuli, insya Allahu Ta'ala. Na ini, di' na aku magpahaba' sin amu in ini kabtangan ku, yari na in amu in ini magulang natu', biya' na sin pagkabalik-balikan ku, magulang natu' ha ilmu', magulang natu' ha amu in umul, hi Sheikh Yahya Muhammad, sumugpat sin amu in pangadjian natu', amu in limabay yaun, mura-murahan papagmumpaatun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلقنا لعبادته وطاعته، وذكرنا بنعمته ورحمته، وأمرنا باتباع أوامره واجتناب نواهيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Muna-muna, sampurna' sanglit pa Allah, Tuhan amu in nagpapanjari katu'niyu katan. Karna' supaya kitaniyu mag-ibadat, magtag-ipun kaniya, himinang sin diyaakan niya iban lumayu' sin liyangan niya. Sarta' piyatumtum kita sin Tuhan ta Rabbul Alamin sin manga ni'mat dihil katu'taniyu iban sin rahmat ulung kasi-lasa sin Tuhan ta Rabbul Alamin katu'niyu katan. Iban piyatumtum kita, hipapahinang katu' in diyaakan niya, iban patangkisan katu' in liyangan niya. Na, nagsaksi' aku wayruun Tuhan dugaing dayn sin Allah, tunggal isa-isa niya. Amu in nagparman ha lawm sin Qur'an Mahamulliya, muna-muna basahun ta in ini ayat, amu in pag-uji atawa pag-testing atawa amu in pag ini tukas sin Tuhan ta Rabbul Alamin ha hambuuk manusiya' amu in ama' sin katantan kanabihan iban karasulan. Amu in laung niya pagsambatan sin manga magpapamung laung niya Abul Anbiya, hi Ibrahim alayhis salam. Parman sin Tuhan, ha Suratul Baqarah pa in biya' manga ayat ini, bang aku piyanglupahan sin Allahu Ta'ala, maray ayat 123 atawa kan 4 in ayat timagna' ha amu in parman sin Tuhan ta, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعل في، قال الله تعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Parman sin Tuhan, panisting atawa pagsulay-sulay atawa examination kan Nabi Allah Ibrahim alayhis salam. Kaingatan sin kita katan in siya amuna in ama' sin manga kanabihan iban karasulan. Karna' in Nabi Allah Ibrahim, amu in ama' sin Nabi Allah Ismail, ama' sin Nabi Allah Ishak, amu in apu' sin Nabi Allah Yaqub, iban sin manga kanabihan simunud, basahun ta man in ayat, amu in manunjuki tuud sin mataud pakaradjaan tistingan sin Allah in Nabi Allah Ibrahim alayhis salam. Dayng ha manga panisting sin Tuhan, tistingan siya sin ka-Islam. Bang biya' diin in pagbugbug sin ka-Islam, bang biya' diin in pamugbug sin iman, bang biya' diin in pamugbug sin diyaakan sin Tuhan, iban pamugbug sin pagtangkis atawa amu in paninggali sin amu in liyangan sin Tuhan. وإذ ابتلى إبراهيم ربه. Ha waktu amu in siyulayan, exam, atawa dihilan tistingan sin Tuhan ta Rabbul Alamin hi Ibrahim, ha tungud sin ka-Islam, na pikilan ku in kita katantan makatumtum iban makahati sin parman sin Tuhan ha waktu sin amu in ini hinang sin Nabi Allah Ibrahim in katantan amu in siyunud sin kita sampay pa bihaun. Ha waktu paghajji, pikil ku wayruun san tau makadinay sin kaagi-agi sin Nabi Allah Ibrahim dayng ha amu in ini pagtilu' sin jamarat yaun, amu in karna' sin siyasat siya sin ini Iblis, ha karna' sin nanagainup siya, siyumbay' niya in anak niya, bayta' sin Tuhan ta Rabbul Alamin ha surat As-Saffat, amu in, kulang labi na, إني رأيت في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Amu yadtu in biyayta' niya ha anak niya, tingga' dawa nabi atawa rasul, pag-ubus amu in diyaakan sin Tuhan hipapasumbay' in anak niya, prepared hinangun nabi iban rasul, amu na in Nabi Allah Ismail alayhis salam, diyaak sin Tuhan, na malaingkan, na أتمهن, siyampurna' sin Nabi Allah Ibrahim, misan taga inup, karna' sin diyaakan sin Tuhan hipapasumbay' in anak niya, kiyunsurt in anak niya, ha parman sin Tuhan ha Suratul Saffat, laung niya, laung sin Nabi kuwan, tiyaga inup ku laung niya, ikaw laung niya, siyumbay' ta kaw. Sumbay' amin laung niya, أذبحك. فانظر ماذا ترى. Kitaa kunu', talia kunu', pikila kunu' bang unu in pikilan mu, atawa unu in hikasambung mu. Pagsambung sin anak, يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. O ama' ku, hinanga. Hati niya misan pa in daakan hipasumbay' siya, tatkala sin manga tau amu in manyuknyuk iban yakin in pamarachaya pa Tuhan, laung niya, ayaw kaw magduwa-ruwa. Hinanga in diyaakan kaymu sin Tuhan. Kapaakan mu aku laung niya sabar. Hati niya, magsabar aku pa Tuhan. Bang amu yadtu in giyanta' kāku' sin Tuhan. Yadtu testing. Sumagawa', فأتمهن, siyampurna' sin Nabi Allah Ibrahim. Damikkiyan da in katan, in pagpaawn sin Tuhan ta Rabbul Alamin sin maqam, in paghinang sin Nabi Allah Ibrahim katantan amuin paghinangun sin maghahadji', sampay pa masa ta bihaun ini, tingga' dawa in hinangan yadtu amuin suntuan nahinang sampay sin masa sin junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In pag-ukup ha Arafah, in paglakuan, paghanti' ha Muzdalifah, in ha Mina, in katan yaun sampay in pagtilu' sin batu, sampay pa bihaun ini, na awn jamarat sugra, awn wusta, awn kubra, in katan yaun, in sabab niya karna' sin panasat sin Iblis kan Nabi Allah Ibrahim, sin amuin sumbayun niya in anak niya, tingga' dawa sin iman, kusug, panistingan sin Tuhan kaniya, mahang hati ku, iban makajari kita imiyan, mari way manusiya' makahinang biya' sin kusug sin iman, iban pangandul, yakin sin Nabi Allah Ibrahim, hihinang niya. Na, bang yadtu sawpama niya, hambuuk dayng ha amuin pag-iyanun sin Tuhan, فأتمهن, siyampurna' sin Nabi Allah Ibrahim. Mataud in titistingan, mataud in uujian sin Tuhan ta Rabbul Alamin kan Nabi Allah Ibrahim. Sampay pagpasaplag sin agama, amuin pagda'wa iban irshad, manawag-tawag pa agama Islam, pa ka-Islam, hinang sin Nabi Allah Ibrahim, sampay in ama' niya, iban kawman hi ama' niya, amuin kawman sin Namrud, kahatihan sin kita. In Nabi Allah Ibrahim alayhi salam, na piyamung niya sampay pa ama' niya. Ya, laung niya, amu agi sin Nabi Allah, قال إبراهيم لأبيه آزر, laung sin Nabi Allah Ibrahim ha ama' niya, hi, hati ku surat Al-An'am ini bang aku piyanglupahan sin Tuhan, laung niya, لأبيه آزر، أتتخذ أصناما آلهة؟ O ama' ku, mayta' laung niya, hinangun mu in barhala' Tuhan? Na, laung niya, إني أراك وقومك في ضلال مبين. In pangita' ku, in pangatud ku, in panali' ku in ikaw laung niya ama', iban sin kawman mu, ha kasaan tuud dakula'. Siyampurna' da sin Nabi Allah Ibrahim. Kaingatan niyu manga anak, in parkala' sin hal kimugdan kan Nabi Allah Ibrahim sampay in ama' niya timabang kan Namrud, maminsana' kan Nabi Allah Ibrahim, nagpun sila kahuy, ampa diyapugan, ampa tilambuk madtu in Nabi Allah Ibrahim pa lawm sin ini, laga kayu. Lamud in ama' amuin Ajar, karna' sin siyahawi sin anak in ama', di' papagtuhanun ha barhala', di' papagtuhanun ha amuin bukun amu, sabab in yadtu parkala' kalaungan tuud, bichara tuud sin Nabi Allah Ibrahim, فأتمهن, siyampurna' sin Nabi Allah Ibrahim, in yadtu kasaan sin ama' niya, kasaan sin tau, ha lawm sin kawman sin ama' niya, way na manus manga titistingan, diyatung amun piyag-iyan di ha ayat ini laung niya, parman sin Tuhan ha ayat ini amun biyasa ta laung niya, وإذ ابتلى إبراهيم ربه. Hati niya ha waktu tistingan, exam, atawa dihilan ujian sin Tuhan ta Rabbul Alamin in Nabi Allah Ibrahim, siyampurna' niya in katantan sin titistingan dihil kaniya sin Tuhan, mabanus ha lawm sin ayat siyabbut. Sampay in Nabi Allah Ibrahim alayhi salam, na amu sa yan in panagnaan tuud, amu in nangayu'-ngayu' pa Tuhan sin ka-Islam. Amin awn manga tau magkasa, mag-iyan laung niya in Islam kunu', dimatung ha Nabi sadja Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karna' sin reference nila ha Bible, karna' sin reference nila dayng ha amu in pangadji' sin amu in Bani Israel atawa Ahlul Kitab, na nasa sampay imiyan in manga kamatauran maghihinang sulat atawa maghihinang kissa salasila, sampay imiyan sa laung niya in ini amu in ayyamul jahiliya qablal Islam laung nila. Way pa kunu' in Islam sin waktu sin jahiliya, in waktu sin jahiliya, amu in ha antara sin Nabiullah ini Isa iban sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In yan na landu' tuud sa dakula', karna' mayta' siyulang nila in parman sin Tuhan. Amu in duun ha ini. Kaingatan sin kita manga anak, manga manghud, ummat Islam, in panawag-tawag sin Nabiullah Ibrahim, ha amu in ini Tuhan sampay imiyan siya, laung niya ha Tuhan ta Rabbul Alamin, laung niya ha parman, يا بني, astagfirullahalazim. Laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, biyayta' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ha junjungan ta sa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in kabtangan sin Nabiullah Ibrahim yan. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Pag'ubus, ربنا واجعلنا مسلمين لك. Piyangayu' sin Nabiullah Ibrahim in Muslim, amu in papanjarihun siya Muslim iban sin anak niya amu in Ismail, piyangayu' niya. Iban sin ummat, panubu' nila. Iban papanjarihin amu in panubu' namu', أمة مسلمة لك. Muslim da isab in ummat laung niya. Ubus, وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. In katan ini siyabbut tuud, siyampurna' tuud sin Nabiullah Ibrahim alayhi salam, biya' sin parman sin Tuhan amu in laung niya, amu in, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Siyampurna' sin Nabiullah Ibrahim in katantan sin amu in titistingan. Na bang sawpama niya, magbalik kita madtu pa amu in ayat yadtu, biya' sin parman sin Tuhan yaun, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. Kaingatan niyu bang unu in tiyungbas sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ha amu in pagtisting kaniya, karna' sin siyampurna' niya, kiyumplit niya in diyaakan sin Tuhan, misan biya' diin in sigpit, iban biya' diin in hunit, ha sabab yadtu laung sin Tuhan, إنا جعلناك إماما. وقال إني جاعلك للناس إماما. Papanjarihun namu' kaw imam atawa nakura', pamhu' amu in susunurun atawa aagaran sin manusiya' hinangun imam ha parkala' pag-agama, ha ka-Islam, amuna in iyagad sin katantan sampay in junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Pikil ku, katan sin kita, sampay pagsambahayang sin kita, amu in magsalawat, wayruun tuud makajari magsambahayang bang kaw di' magsalawat. Biya' sin amu in nasabbut, pagsabbutun ta, bang kita magsambahayang. Ini, laung ta, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم. Tingga' dawa sa in Nabiullah Ibrahim, sampay in kita ummat sin junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di' makajari hibugit ta in salawat ha Nabiullah Ibrahim. Sarta' in pangayu', bang mu rungdungan in ayat, siyabbut sin Tuhan, amu in pagbasahun ta bang kita magsambahayang, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ubus ampa iban, كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم. Yan manunjuki tuud, sin siyampurna' tuud, in tistingan sin Tuhan ha Nabiullah Ibrahim ha pagdā sin agama Islam. Na, bihayan in ini pakaradjaan subay ta tuud kahatihan iban kapahaman. Kay sumunud sin ayat, siyabbut sin Tuhan ta Rabbul Alamin, وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Piyapanjari sin Allahu Ta'ala in amuin ini bait, amuin Bait al-Haram, amuin yaun ha, amuin holy place sin kita katantan bariman, Muslim, amuin kuwan. Piyapanjari sin Allahu Ta'ala in yaun katantan, مثابة للناس وأمنا. مثابة ay مرجعا وأمنا. Amuin sampay pa masa ta bihaun ini, tumtumun ta tuud, misan hi Abraham yadtu pa Makkah lubuhun in Makkah, na dipinanda sin Tuhan. Bat piyapanjari sin Allahu Ta'ala dayng ha duwaa sin Nabi Allah Ibrahim, dayng ha amuin parkala' piyapanjari sin Tuhan pag ini uuwian iban kasalamatan ha manga manusiya' didtu ha ini Makkah yaun. Yaun sampay pa bihaun ini. Sampay ha sumunud sin ayat bang ta basahun yaun, laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin ha parman niya, وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله وباليوم الآخر ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Pangayu' sin Nabi Allah Ibrahim, tingga' dawasa in Makkah yaun, tingga' dawasa tuud in dumatung in bungang kahuy way ha katan dunya, sakali ha Makkah awn. Piyapanjari sin Allahu Ta'ala nakasakup in kamatauran nakapaghula'-hula' ha Makkah, amin liyugayan, katan sin amin bungang kahuy paratungun sin Allahu Ta'ala mawn pa Makkah, karna' sin rijiki' hirihil sin Tuhan ha tau ha lawm sin Makkah. Duwaa sin Nabi Allah Ibrahim, siyampurna' sin Nabi Allah Ibrahim in amu in daakan sin Tuhan kaniya sampay riwaahan niya pa masa ta bihaun ini. Tartantu, dayng ha pag-ibadat, dayng ha pagtaat, dayng ha pangaun-kaun, dayng ha kasalamatan, ha unu-unu katantan complete dihil sin Allahu Ta'ala ha manga tau amu in naghuhula' ha Makkah Al-Mukarramah. Sampay pa masa ta bihaun ini, bang tataliun marayaw, kannalun marayaw, hatihun tuud ta marayaw, in katan unu-unu tiyagnaan, tantu tuud, dayng ha Islam, pa iman, pa katantan, unu-unu, kiyaagaran sin kita, in amu in piyakay amu in testing sin Tuhan ha Nabi Allah Ibrahim, napaawn katantan, iban nasampurna' niya in katantan. Na sabab yadtu, subay tuud kita ini mangannal, mamikil, iban tumali', iban mamaugbug sin agama ta. In agama Islam, wayruun dugaing dayng ha hadarat sin Tuhan, dugaing dayn sin agama Islam. Biya' sin agi sin Tuhan ta laung niya, إن الدين عند الله الإسلام. Amura yan in agama dayng ha hadarat sin Tuhan. Way na manus agama yan. Yan na, nabulakay in agama ginisan na ha ini, ya, kawman ha tiyap-tiyap hula', sumagawa' in agama ra dayng ha hadarat sin Tuhan, amura in agama Islam. Amu in napi' sin kita ummat Islam. Karna' awn bisis ta, in bisis ta diyaakan katu' sin Tuhan, subay tuud Qur'an mahamulya. Hangkan in Suratul Baqarah. Ha panagnaan pa tuud sin Suratul Baqarah, na yan da in ayat. Laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. In Qur'an yan, amu in kitab sin Tuhan yan, way yan doubt, Way pagkalu-kalu, way pagduwa-duwa, in yan katantan pandu' yan, atawa amu yan in guidance, amu yan in panduan sin Tuhan ta Rabbul Alamin ha manga muttaqin. In muttaqin na misan makasusa, mataud in pagpindahun in maana sin muttaqin, maanahan kaginisan na, sumagawa' bang kaw lumawag pa bahasa Arab, kitaun mu pa dictionary, kabaakan mu in muttaqin yan, amu laung niya in hinangun magtampan kaw dayn ha siksa' sin Tuhan. Magtampan kaw dayn ha amu in di' kabayaan sin Tuhan ha unu-unu pakaradjaan. Sampay miyanahan katu' sin Tuhan ta ha ayat ini, ha Suratul Baqarah, laung niya, in pagiyanun muttaqin, الذين يؤمنون بالغيب. Amu in nagpaparachaya sin ghaib. In ghaib, muna-muna amu na in Tuhan ta Rabbul Alamin. Di' kakitaan sin mata ta, sa' kakitaan sin akkal pikilan ta. Kakitaan tuud sin unu-unu pakaradjaan amu in magad ha amu in akkal pikilan sin manusiya'. يؤمنون بالغيب, in magparachaya sin ghaib, pagparachaya pa Tuhan, pa manga malaikat, magparachaya sin surga', sin narka', sin adlaw akhirat, sin katantan amu in di' ta kakitaan, piyaun sin Allahu Ta'ala, amu in pamarachayahan sin kita katan, ha iman, in yan katantan subay pagparachayahan. Iban damikkiyan magparachaya kita sin Qur'an Mahamulliya, magparachaya kita sin Tawrat, sin Injil, sin Jabur, sin manga suhuf, sin manga kanabihan katantan. In yan pagparachaya. Hati niya napun, ha ayat duwa ini, napun, piyun sin Allahu Ta'ala in pagparachaya ha amu in iman iban Islam. Duun ha yaun. In mamaugbug ha yan, bayta' katu' sin Tuhan ta sumunud ayat. أولئك على هدى من ربهم. Amuna yan in manga tau ha lawm sin pandu' dayn ha Tuhan nila. Bang iyagad mu in Qur'an, iyagad mu in luun sin Qur'an, iyaniban mu in piyaniban kaymu, hinang mu in diyaakan niya, in yan katantan amuna yan in pandu' sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Iban amura yan in magparuntungan, in miyagad ha yan, miyagad sin Qur'an. Na, in yan siyuport pa sin hadis sin junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, karna' in hadis amuna sa yan in di' tuud maghapin, amu in magsulang in parman sin Tuhan iban hadis sin Nabi. Bayta' katu' sin Nabi ta, laung niya, na, تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما. Binin ku kaniyu na yan, in amu in bang niyu bugbugan karuwa yan, hati niya in Qur'an iban sin hadis, bang yan amu in iyagad mu, لن تضلوا بعدي أبدا. Di' na tuud kaw malaung forever. Ha salama-lama ha lawm kaw sin pandu', ha lawm kaw sin hidayat, kabayaan sin Tuhan. Amu yadtu in biyayta' katu' sin Tuhan. Amu na yan in magparuntungan. Na, baynama bang sawpama in manusiya' dumagan madtu pa amu in manusiya' pagkahi niya, huun na. In manusiya', way salla' niya magkahagad kita. Bang in manusiya' nagbichara yan, bat nagtaayun iban parman sin Tuhan, iban sin hadis sin Nabi, in kabtangan niya, way salla' niya in magkahagad kita, sin pikilan niya, sin papanaw niya, sin pagtaat niya, sin ginis babarapa. Biya' sin amu in manga ulama, kaguruhan, biya' sin manga amu in ini laung ta upat madhab yaun, Shafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi. Tumtuma niyu, nagpopular in manga tau yan, in manga ulama yan, amu in katan nasabbut yan, karna' sin pamaugbug nila sin parman sin Tuhan iban hadis sin Nabi. Bukun karna' sin panulang nila, bat bang sila simulang, way magad kanila manusiya'. In manusiya' taga akkal, taga pikilan, iban ta iman, iban Islam, di' magkahagad. Apabila nakasulang ha parman sin Tuhan, iban hadis sin Nabi. Sa' tatkala in manga mazahib katan yan, in biyabaugbugan nila parman sin Tuhan, iban hadis sin Nabi, ha sabab yadtu nagpopular sila, Nabantug sila maingat, nabantug sila marayaw in kamput, sampay na piyag amu in iyuurul sin katan. Sa' dalam sin bihayadtu manga anak, manga manghud, ayaw kita masa. Saukat na laung ta, hi Imam Shafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi, adakala bang kaw asubuhun sin manga malaikat laung niya, bang hisiyu in imam mu, adakala makaiyan kaw laung mu hi Shafi'i. Na hantakan kaw sin bastun, bang kaw imiyan laung mu in imam mu hi Shafi'i. Di', bat in imam ta Qur'an. Amu yan in biyabayta' katu' sin junjungan ta Rasulullah. Subay laung niya in imam ta, bang kita asubuhun sin malakal maut, bang hisiyu in imam, laung ta, atawa sin Munkar iban Nakir, bang kita iyasubu, من إمامك, na bayta' mu laung niya, القرآن إمامي. In Qur'an in imam ta, bukun hi Shafi'i, bukun hi Hambali, bukun hi Maliki, bukun hisiyu-siyu na ulama in imam ta. In imam ta Qur'an, والقرآن إمامي. In kiblat ta subay Ka'bah, الكعبة قبلتي. In الله ربي, in Tuhan, in Tuhan ta. Subay bihadtu. In Nabi, in Nabi ta. ومحمد نبي. Amu yadtu in pangasubu. Ayaw kita masa, ayaw kita malaung. In pangadjian sibi'-sibi', tagna'-tagna' sambatan ku, unu-unu in panagnaan, subay ta tuud pahamun iban hatihun. Biya' da sin amu in parkala', biyayta' katu' sin junjungan ta Rasulullah. In parkala' niyat. Subay tuud in niyat ta makaamu, maagad. Karna' sin Tuhan bang kita maghinang. Bat bang yan tagha' na laung, na biya' sin amu in siyabbut ta, amu in Jumaat liyabayan yaun, amu in hukumun sin Allahu Ta'ala, in panagnaan dihilan sin Tuhan hukuman, amu in manga tau magjijihad, manga tau ulama, amu in manga tau magnanapaka karna' sin Allah, karna' sadja wala' nakarayaw in niyat, nasa in pagtali', in pagpikil, nahinang pakita'-kita' ha manusiya' iban parungug-dungug, ha sabab yadtu, tiyumpalak sin Tuhan ta Rabbul Alamin, ha pagdihil niya sin hukuman, laung niya puting mu, ampa tiyag in manga malaikat, kawaan niyu ba, larukan niyu madtu pa api narka' jahannam, paunahan niyu in bayhu' nila. Katung kaginis amu in pilihan sin manga ibadat. Bang sadja in niyat dimayaw, bang sadja wala' kiyasuran sin riya sum'ah, in parkala' iyanun na sa tuud sin Tuhan laung niya sadak, ادخلوا الجنة. Bunnal kaw, sud na kaw pa surga'. Ampa yadtu, na iyan sin Tuhan kadib, puting mu, laung niya, larukan niyu madtu pa api narka' jahannam. Way yadtu sabab, dayng sin tiyu'-tiyu' parakala', liyu pa sadja. Wala' sadja biyugbugan in niyat bang maghinang unu-unu parkala' subay karna' sin Allah. Iban in unu-unu pakaradjaan, mataud in manga manusiya' magkasa', magkalaung, karna' manusiya' in sila, magkalupa. Na ayaw ta na blimun, bat manusiya' san sila. Sa' subay in reference hinangun ta, subay parman sin Tuhan, iban hadis sin Nabi. Ha supaya kita di' masa, iban ha supaya kita di' malaung. Biya' yan in kahalan sin kita. Na, parayawun ta in niyat, unu bang unu na, subay in katan ibadat pa Tuhan. Subay in niyat ta karna' sin Allah, iban in pakaradjaan unu-unu di' manjari, bang ta di' tagnaan iban sin bismillah. Subay kita magbismillah, sabab laung sin Nabi ta, unu-unu hinang di' tagnaan sin bismillah, in hinang yan, adakala abtar, aw akhta, aw laung niya, amu in abtar, akhta, iban ajam. Hati niya in parkala', bukun marayaw in result niya. Sarta' na andu' in Tuhan ta Rabbul Alamin nagsasaddiya, iban kaingatan niya, in luun sin lawm sin pangatayan, sin tiyap-tiyap hambuuk dayng katu'. So, subay tuud kita maayad, iban subay tuud kita mahalli', iban subay tuud kita mabaugbug, sin diin in kabayaan sin Tuhan. Hinangun ta bat kita di' malaung, bat kita di' magkangi' didtu ha adlaw akhirat, ha waktu magdihil in Tuhan ta Rabbul Alamin hukuman, amu in pasurun na in mapatut pa surga' pa lawm sin surga', pasurun in tau nasa' atawa nalaung pa lawm sin api narka' jahannam. Sabab in katan yan, ini in parman sin Tuhan, ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Biya' sud kamu laung niya sin Tuhan ta pa lawm sin surga' karna' sin hinang niyu. Karna' sin hinang. In ادخلوا النار بما كنتم تعملون da. In sumud pa api narka' jahannam karna' da sin hinang. Tumtuma niyu di' manjari in Allahu Ta'ala manglaug atawa magpasud pa lawm sin surga' sin mapatut ha lawm sin narka'. Di' magpasud in Tuhan pa lawm sin narka' in mapatut ha lawm sin surga'. Kaniya-kaniya, dirihilan sin Tuhan sin kaadilan niya. Di' pakayun sin Tuhan in kudrat iradat niya hipanglaug atawa hipag amu in di' niya magpaamu atawa bukun kasabunnalan in hinangun niya atawa amu in tipuhun niya in ipun niya. Di' in katan yan, na biya' na sin nabichara ta da isab na, kiyapamung ta na in parkala' sin qada iban qadar, subay ta tuud pahamun tuud marayaw in yan, sabab in karna' niya bang siya upama niya nalaung kita, andu', matuhuma ta in Tuhan anyaya, matuhuma ta in Tuhan bukun adil, salaggu'-laggu' sin dusa. Pikilan ku, tilakbu' kita pa lawm sin api narka' jahannam. Bang in Tuhan ta tiyuhuma ta bukun adil. Bang in Tuhan ta tiyuhuma ta bukun bunnal. Ini, manga anak, manga manghud. In Nabi Ibrahim alayhi salam, magbalik aku madtu pa Nabi Allah Ibrahim, amu in di' matimba' ha lawm sin Qur'an Mahamulliya. Karna' sin ama' sin kanabi-nabihan iban karasul-rasulan. In siya, karna' namaugbug sin ka-Islam, namaugbug sin iman, biyugbugan niya unu-unu in kabayaan sin Tuhan, sarta' siyampurna' niya. Ayaw pa kana di' niya sahawihun bang makaluat na. Ama' nga niya, hi Hajar, Hajar, siyabbut sin Tuhan ha lawm sin Surat Al-An'am, in yaun biyaytaan sin Nabi Allah Ibrahim hi ama' niya, laung niya, "Mayta', hinangun mu in barhala' Tuhan? Duun kaw magtuhan sin ha barhala'?" Na, laung niya, "In pangatud ku kaymu, ama', nanasa' kaw iban sin kawman mu. Subay kaw magbalik." Dalam sin biha' yadtu manga anak, na in Nabi Allah Ibrahim, andu', limamud pa sampay in ama', nagpuun sin kahuy, hipagdapug kan Nabi Allah Ibrahim. Tingga' dawa. In anak, magpabuntul ha ama', sakali gam man in ama' malipan, sampay lagan kabinsanaan in anak, pagtabangan iban sin tau kawasahan ha lawm sin paghula', ampa tilakbu' madtu pa lawm sin kayu nasasabsab. Na malaingkan in kawasa sin Allah, di' da. Bat siyampurna' sin Nabi Allah Ibrahim in katan. Di' da. Misan unu in kaagi nila, tilakbu' madtu pa api ha lawm sin kuwan, biyak sin Jibril in Nabi Allah Ibrahim, laung niya na, kalu-kalu kaw humajat tabang. Laung ni sin Nabi Allah Ibrahim, na unu kaymu? Na di'. Di' aku humajat tabang. Na bukun laung niya kāku', pa Tuhan. Laung sin Jibril, humajat kaw pa Tuhan. Na laung niya bang Tuhan, kaingatan niya da in maksud ku. Bang unu in kabayaan ku. Kaingatan da sin Allahu Ta'ala. Sabab yadtu, automatic in Tuhan ta Rabbul Alamin. Nagpanaug tita, nagpanaug parman pa kayu, يا نار كوني بردا. Bukun sadja na كوني بردا, bukun sadja pagpahagpay kaw sa' وسلاما على إبراهيم. Tingga' dawa sin kasampurna' sin iman sin Nabi Allah Ibrahim. Subay tuud in kita kumawa' padduman ha manga kanabihan, ha manga karasulan, hinangun ta tuud suntuan, supaya in kita di' masa iban di' malaung ha unu-unu pakaradjaan, way na manus ha lawm sin Qur'an, manga anak, in Tungud sin Nabi Allah Ibrahim, ginisan in ayat piyanaug sin Allahu Ta'ala, bang mayan ma-prove tuud sin in Nabi Allah Ibrahim, dihilan sin Allahu Ta'ala, hinang sin Tuhan ta Rabbul Alamin, imam sin katan-katan manusiya', nakura' sin katan manusiya', amu in suntuan sin katan manusiya', karna' sin siyampurna' niya in kalima, in parman, in diyaakan sin Tuhan kaniya, piyagkahagaran niya iban iyagad niya, iban pi'il niya. Na, in katan mabaya' humati, imingat, na andu', bassa kamu dayng ha panagnaan sadja sin Surat Baqarah ini, ayat hati ku, bang aku way piyanglupuhan sin Allahu Ta'ala, ayat 122, 24, 25, sampay pasusungun niya, in manga ayat ini katan-katan manunjuki tuud sin amu in kabidda' sin Nabi Allah Ibrahim, hangkan na sampay in junjungan ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sampay in hinduan kita magsambahayang, sampay magsalawat, subay kita ubus ta magsalawat ha junjungan ta Rasulullah, subay kita sumalawat ha Nabi Ibrahim alayhi salam. Karna' tingga' dawa sin pamaugbug, tingga' dawa sin iman. Hangkan na biyayta' sin Allah ha manga Yahudi, ha manga ahlul kitab, ha manga ini Nasarani, biyayta' sin Tuhan, in kamu subay kamu magad, bukun sulangun niyu. Yan ha lawm sin Qur'an, hambuuk adlaw kalu-kalu mabichara ta, in katan yan na biyaytaan sin Tuhan. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله. Mayta' kamu magkupur sin ayat sin Tuhan? In Bani Israil damikkiyan. In Yahudi iban Nasrani, hinangun nila, kunu' in Nabi Allah Ibrahim amu in agad kanila. Biya' diin kay agi, ayaw, siyambungan da sin Allahu Ta'ala in parkala' pagdaawa nila yan, na i-explain sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Mayta' laung niya way akkal niyu? Mayta' niya hinangun agad kaniyu in nawapat na nakauna pa dayn kaniyu? Sabab, wala' pa rin maratung in Tawrat laung sin Tuhan. Way pa in Injil, way pa in Jabur, way pa in Nabi Allah Musa, Isa. In katan kanabihan way pa, amu in panubu' sin Nabi Allah Yaqub, way pa katan-katan. Sabab, misan in Nabi Allah Yaqub, apu' sin Nabi Allah Ibrahim. Anak sin anak niya hi Ishaq. Ha sabab yadtu, na bukun, mayta' laung niya sin Tuhan, ha manga Bani Israil, ha manga Yahudi iban Nasrani, mayta' way akkal niyu? Mayta' hinangun niyu in Nabi Allah Ibrahim, amu in unu niyu? In Nabi Allah Ibrahim, na bukun siya yan, amu in agad kaniyu. Bukun sampay in iyagaran niyu, sampay siyulang niyu. Wala' niyu iyagad in kabayaan niya. So, in kita, subay kita mangannal marayaw, humati kita marayaw, yari ha parman sin Tuhan ta. Ayaw ta pagkakaran in manga historian, tabiya', gatus tabiya'. Amin imiyan laung niya, dimatung man in Islam, hati niya dimatung in Nabi Muhammad. Atawa laung niya ayyamul jahiliya qablal Islam. Way nakauna dayng ha agama Islam, amu in panagnaan, in agama Islam, iban kahinapusan, ittipak in katan ahlul kitab, biya' sin bichara, atawa siyabbut sin Tuhan katu' amin laung niya, إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم. Na awn in parsulangan, in parsaggaan, in asal-asal taayun in katan ahlul kitab, in agama Islam amura in agama dayn ha hadarat sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Sa' na awn man nakahati mayan, nag-iggil na, nagtakabbul na, nagbansag na, amu in nakakuan, amu na in nakahiluhala', Tuhan in nagbayta'. Laung niya, laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin ha ayat laung niya, وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Karna' sin pag-iggil iban pagjangki ha antara' sin sila. Ampa in kasabunnalan, taayun in katan-katan, In agama Islam, amura in agama dayn ha hadarat sin Tuhan, iban amu in nakauna dayn ha katan agama, iban amura yan in agama kahuli-hulihan, wayruun agama dugaing dayn kaniya. Amura yadtu in, ini pikil ku, nakahaba' na hati ku in, ini topic taniyu adlaw ini, mangayu' aku kamaapan, bang biya' manga nakaliyu na in time taniyu, kuwan yadtu, sumagawa' na, insya Allahu ta'ala, tawagun ku in kaanakan, kamanghuran, ummat Islam, katan, hinangun taniyu reference, in parman, biya' sin diyaakan katu' sin Tuhan. Yan da Suratul Baqarah, panagnaan. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Damikkiyan da sin amuin hadis nasabbut ta na, na duun kitaniyu hayan amuin mamaugbug iban magad, ha supaya kita di' masa, di' kita maiyan sin Tuhan matumpalak ha adlaw akhirat. Puting mu, larukan ba ini madtu pa api narka' jahannam. Bat in kaniya, hinang niya karna' sin manusiya'. Pakita'-kita' iban parungug-dungug. Na, andu', mahunit sa yadtu in parkala' bihadtu maghapin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Magsukul sin pangadjian yadtu, manga palanggungan namu' ha agama Islam, yadtu niyu na diyungug ini pangadjian dayn ha Qur'an, amun tiyukbal sin amuin magulang natu', taymanghud natu', Sheikh Yahya Muhammad. Na in manga yadtu, biya' na sin amuin, ini agi, in katan-katan yadtu, wayruun yadtu biya' manga amuin piyut niya dayn ha manga kahigad-higaran atawa hawnu-hawnu na sadja, in yadtu, kiyawa' niya tuud dayn ha lawm sin amuin Qur'an, biya' na sin diyungug niyu, biyassa niya in ayat, dayn ha hambuuk pa hambuuk, iban pilang katugun na kitaniyu nagpangadji', in siya masi pa in pangadjian yari ha lawm sin Suratul Baqarah. Karna' sin amuin biya' sin kiyahatihan sin kitaniyu katan-katan, in Suratul Baqarah ini amuna in sahaba'-haba' surah ha lawm sin amuin ini Qur'an. Na, ini aku, di' aku biya' manga makasugpat sin amuin manga yadtu, sabab mahunit yadtu biya' manga ini sugpatan sin amuin ini kaibanan, sabab in yadtu research niya tuud yadtu. Biyassa niya ha lawm sin Qur'an, in amuin yadtu tiyagid-id, na in yadtu di' mapatut hati niya biya' manga sugpatan sin amuin dugaing bang awn sumugpat subay ra siya. In amuin yadtu. Ama in rule ku di ha ini sadja na hati niya hambuuk dayn ha manga amuin laung ta ini muqaddim sin amuin ini barnamij amuin kiyakaputan niya ini. Hati niya amun tumutukbal sin amuin biya' manga ini tau magdihil sin amuin pangadjian, biya' na sin amun taymanghud natu'. Na mura-murahan, kalu-kalu, dihilan da kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaya, asusungun, kasugpatan niya ra in amun manga pangadjian yadtu. Ini magsarang-sukul kitaniyu kaniya, sarta' na biya' na sin kabiyaksahan, sakahaba' amuin maubus in amuin pagpangadji', na in kita, in ini masi-masi kita landu' manapsu, iban matawad kita amuin mangayu' sin karayawan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangayu' kita dayn kaniya amuin pangayuan niya duwaa, in amun manga ilmu' kiyatukbal niya katu' bang man papagbarakatun, in kita dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kug iban baya', dumungug iban humati sin amuin kitab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an, amun mahinang natu' lutu' iban pangadjian, mura-murahan magmumpaat katu'niyu dunya iban akhirat. Ini tangbusun niya sin amuin, ini duwaa misan da kuman, ini hawpu-hawpu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا يا الله، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Magsukul na, hitukbal namu' na in amu in lapal-lapalan sin Islam. Halafal, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.